Tiempos para nada. Hey, Shonan, tur welkom, konta. Bye Felis nochi personal aki na Hulanda i un felis mediodía tardi personal aya na Kòrsou. Tambe ya bon minita tambe pa tur esnan aya na Boneiru ku ta bin sigui nos awe. Awe ta djaweps, dia di Partido Komun. Laga nos ban saludá primeramente nos kolega Netty, anto pa un bes aki nos tin nos hendenan di komun huntu ku nos awe riba e djaweps aki. Netty, kon ta ku bo? Bon nochi i bon tardi na Kòrsou. Mi t'ei, mi t'ei. Bo ta skuchando mi? Bo ta skucha mi? Sí, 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 bon, bon. Ok, bon nochi i bon Mi ta tardi. skuchando bo? Bon, Sí. bon bini serka nos un biaha mas. Awe nos ta den programa ku e ora kustumber di Komun Riba Djaweps. Ey, Netty tin un problema ku su kamera a kai afó. Pa bin bek. Tanten laga mi pidi bo pa bo tene kuenta ku nos GoFundMe ku nos tin ta kore pa bo por koperá ku nos kompania. Bo mesa bo tambe ke hasi donashon. Esaki ta GoFundMe, entonces si bo tin un kuenta di Kòrsou òf bo ta bisa no bo ke hasi dirèkt riba nos kuenta aki na Hulanda, laga nos sa, laga nos sa, anto asina ei Bo tambe ta koperá ku nos. Mi no ta mira na Netty bèk, mi ta kere tin un problema tékniko. Laga mi saludá e ora ei nos invitado di djawe ku ta Siegfried Hazel. Señor Hazel, felis anochi òf felis merdia pa bo, tardi abo na Boneiru. Wèlkòm bon bini serka nos. Mi ta mirando ku bo mic ta di mute. Si bo por kita bo mic for di mute. Sí, bon Sí, tardi. bye bye, felis tardi. Felis tardi pa bo tambe, Siegfried Hazel. Oh, Hazel, ok. Hazel, korekto, sí. Ok. Konta, laga nos kuminsá primeramente, pasobra nos a komprendé ku abo a bini awe den e programa e orario di Partido Komun. Ken ta Siegfried Hazel? Siegfried Hazel ta un hóben humilde, awor aki no dje hóben ei mas. Kalanta na Kòrsou, nan sede Buena Vista. M'a bai skol, m'a studia kinan, m'a traha 40 aña na Maduro en Curios Bank den diferente posishon, inkluso compliance officer, hefe di transfer, account manager. I m'a retirá for di MCB algun aña. Un aña kaba m'a bai ku penshun kaba. Ok, ok. Anto awor aki bo ta bo ta establece na Boneiru, mi comprende bon? Mi ta na Boneiru, en berdad, mi ta establece nan y mi ta trahando na Boneiru na como hoofdbedrijfsvoerder pa un stichting. Ok, ok, ok. Nos a invitá bo awe pa nos por kòmbersá un poko riba e desaroyonan di Boneiru. Um, nos ta tende hopi kos ta bai bin relashoná ku Boneiru. Tin ta bisa bo Boneiru a krese, tin ta bisa bo Boneiru a bai hopi atras, tin ta bisa bo nan ke Boneiru bèk, otro ta bisa bo nò, laga e situashon, perdon, manera ta awor aki. Konta nos, ki ta bo eksperensia na Boneiru? Ok. Um, mi, mi no tin hopi tempo na Boneiru pa mi por bisa ku el a bai atras of dilanti, pero si ta asina ku manera mi a bisa ora te mi a traha 40 aña pa MCB. Durante 40 aña ku mi a traha na MCB mi tabata tambe um, auditor i ami tabata enkargá ku ku kontrol di Boneiru i Sint Maarten Aruba. I mi ta kere ku den mi trayektorio na MCB mi a bai Boneiru mas di shen bia. Ya mi konosé Boneiru redelijk bon ku mi por bisa ku si tin desaroyonan si òf no. I ami no ta kere ku no tin desaroyo. Pasobra e úniko motibu pa mi a bai Boneiru wor di kinan pasobra mi a haña ku Boneiru bai hopi dilanti kompará ku ántes. I mi ta gusta e trankilidat di Boneiru. E dos kosnan tin mi na Boneiru den momento kinan. Antes mi ta masha sinsero mi tabata traha, mi ta bai Boneiru, mi ta bai Boneiru, mi ainda mi bek atari. So mi ta gusta keda Boneiru. So Boneiru tabata muchu ketu pa mi, por ehèmpel. Pero mi ta haña ku e desaroyo na Boneiru awor ki ta bayendo super bon. Bo bisa super bon. Ainda tòg e trankilidat ku mi gusta ku p'esei mi tin nan. Aha. Awor, awor ban, ban un rato riba, riba e parti económico di Boneiru. Si bo bisa mi super bon, splica mi ki bo ta referi pa cu economia um, cu Boneiru super bon. Um, mane, nos ta bibando den e, e, e pandemia di COVID kinan caminda, tur caminda cos ta, ta bayendo mas malo un por. I si mi mira na Boneiru, ku tur hende ku a pèrdè nan trabou, por ehèmpel, pa motibu den e temporada di Covid, ta na kas, bèrdat, pero kobrando ochenta por siento di loke nan tabata kobrando. Si mi mira ku tur e e e restaurantnan, e lugánan ku tabata drei na Boneiru, ta haña ayuda di gobièrnu, mi ta bisa ta bale la pena. Mi no sa ke si ta sucede si na Kòrsou i na e otro islanan, pero definitivamente na Boneiru e nan ta hañando 80% di nan las genoten salario sintá na kas pa motibu di Covid. I si mi mira kon e awor aki nan mes kon ekonomia ta pick back pick up atrobe, e hendenan ta happy. Na mi te asina leu ku ami ta mira. Kos ta kanando bon. Sí. Ba ba sinti ku ekonomia a stanka ora ku Covid a dal mundu? Mi ta kere ke esei tabata e kaso tur kaminda, inkluso Boneiru tambe, su tiene ke bira trabou ku tur eseinan, pero e e ayuda ku e hendenan a haña mi ta haña el a bini rápido. Wak, nos ta pagando te ainda ménos pa koriente pasobra e gobièrnu di Reino a disidí di supsidiá, supsidiá un parti di e konsumo di koriente. Ke mende bo ta pagando ménos koriente i nan ta pèrdè trabou. Ta hañando 80% di nan salario, e asta e e komersiante ta wòrdu yudá ku un persentahe di su di e pèrdida ke el a hiba. Ke men el a wòrdu kompensá bastante mi ta haña na Boneiru. Si mi kompará di loke mi ta tende, por ehèmpel, na mi isla mes Kòrsou, mi ta bisa nò, e diferensia ta bastante grandi. Ora bo bisa e hende a wòrdu kompensá ku un salaris, 80% di su salaris, esaki ta Hulanda a hasi esaki? Sí. Sí? Si mi ta komprende bon, sí. Sí, sí. Awor, um, e hende su bibá na Boneiru, bo por konsiderá di tempu bo ta bai Boneiru bin bèk, e tambe a bai dilanti? Sí, sí. Definitivamente. Bo por duna un ehèmpel? Wak, mi tabata automáticamente, mi hopi colega ku mi ta traha kuné, ku mi ta konosé nan, etcetera, etcetera. I si mi wak kon nan, tin di nan ku tabata traha den banko, tin ku a kita, tin ku ta traha riba, a bai traha riba nan mes. Pero un dje kosnan ku mi ta bisa, mi ta mira ku ta positivo ta ku hopi di nan a bai hasi negoshi riba nan mes. Entre otro, huurmento di kas. Kasi tur hende nan ku ami konosé sigur a traha apartamento, a huur e kas ku nan ta den bai biba den kas di nan famianan pasobra e ta asina lukrativo pa nan a huur un kas, nan kas ku nan ta tin kesei nan. E parti di komersio ta e ta lukrativo na Boneiru, e ta lukrativo. Anto promé ku covid ku e turismo kos tabata kanando super zetá na Boneiru, definitivamente. Un dje kosnan ku hopi hende ta bisa ta ku Boneiru a pèrdè su identidat. E boneriano no ta e boneriano mas, e no tin nada mas di dje na Boneiru pasobra hulandesnan a tuma tur kos over. Esaki ta kuadra? Mi riba nada dje koe. E boneriano ta e mesun boneriano di semper, orguyoso di bisa konstantemente ku ta bonerianonan ta. Nan t'ei, nan ta traha, nan ta tur kaminda. Ami no a tuma nota dje esei. Mi, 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 no. Definitivamente ku no. Mi no a tuma nota dje. Ok. Um, laga mi wak un rato sin nos, nos preguntanan. Aki nan Terence Busby ta bisa, na mi wak no, ma acuerdo bes. Esaki Terence Busby ta bisa, Bonochi, tene na cuenta cu e punto ei ta hopi bon, igual cu Hulanda, pero no lubida cu deficit di pais ta subi cu algo A lo largo ora ku e kuenta yega, kòrda tambe ku ban ta bai sinti esaki. Boneiru ta keda sinti esaki. Ik enkele mi tambe keda hasi pregunta ei, pasobra bo bisa ku un hende ta haña ochenta por siento di salario sta ta un bon kos pa biba awor aki, pero e pais ku tin un karga esaki abo por bisa riba riba presupuesto si e ta pisa òf si tin paga bèk kon esaki ta? Mi no ta sigur ku mi a komprondé e pregunta. Um, pasobra mi no, mi no a tende bisa ku e hende lo tin ku paga bèk e 80% ei ku e ta hañando. Òf ku e gobièrnu lokal tin ku bai paga esei bèk. Mi no a komprondé esei niun bia. Ok, ok. Ke mi no ta, no ta un, no ta un fiansa manera ku por ehèmpel ta bisa ku na Kòrsou ta. No, absolutamente ku no. Esei mi ta sigur di dje. No, ok. Abo, abo por a yega di mira e masterplan di Boneiru? Paso toevallig mi a, mi tin algo ki nanan, laga mi wak si mi por ñe un rato asina aki. Esaki ta un masterplan definitief zonder voorwoord. Dat teken Masterplan Strategische Ontwikkeling Bonaire 2010, 2025. Abo por a yega di mira esaki of of tende algo di kon Boneiru a desaroyá den e último den e kasi di diesun añanan? Mi no a mira e masterplan i ta ta bo ta hasi mi kurioso, mi a tende di dje pero en bèrdat mi no a mir'é i mi tuve busk'é pa wak. Ta e ta importante. Si e ta importante sigur sigur pa nos. Kite highlightnan kite highlightnan di dje ku bo ta bisa hey. Bo sa um, si mi nami nami djis ku e un pida ki nanan ku ala mi atenshon awor rato ne mi mi tabata lesa awor amo rato asina um, por ehempel nan ta wak riba bedreigingennan snelle groei van toerisme massatoerisme continuering van de huidige groeicijfers over de komende jaren zal leiden tot toename van de druk op het milieu, de rust en het karakter van het eiland. Gezien de huidige voorraad aan investeringsplan lijkt deze bedreiging reëel, althans indien niet wordt bijgestuurd en of er geen adecuate handhaving plaatsvindt. Bo ta sinti ku ta deal ku e kresementu, pa e no ta muchu muchu rápido anto esaki peligrá e pais? No. Um, no, mi no. Pasá, kiko ta un úniko kosnan ku mi ta bisa, um, por ta mester wòrdu ahustá mas lihe. Por ehèmpel, e kareteranan. E, e, e kresementu, hopi outo ta biniendo riba Boneiru, anto e kareteranan ta bai yendo slow. Pero ya, drechamentu di karetera ta des gobièrnu lokal. Anto ta ya, segun nan begrotingnan, mi ta asumí ku nan ta hasiendo nan máksimo pa nan hasi eseinan. Pues ku e e desaroyo ta bai muchu lié, no, mi no tuma nota, mi no a ripará esei ainda, no. Bo no a ripará, bo no a ripará esei. Mi ta Mi kere. kon pida mas kala mi atenshon den e e rapòrt aki, wak un rato asina ku mi ta wak aki. Mi ku hal'é kouteloso pa mi no perdele. Welzijn centraal, voorzienings, voorzieningen niveau, identiteit, sociale samenhang, duurzaam groei. Kon bo por konsiderá e parti sosial aki, e kresementu sosial na na Boneiru? Bo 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 ta nota ku tin un kresementu den e aspektonan sosial tambe? Sí, bo ta nota ku tin diferensha i kresementu den e sistema sosial, definitivamente. Mi a bisa awor mi ta hoofdrecurso den un un stichting ku ta netamente traha riba e tereno sosial. Nos tin maatschappelijk werkers, pedagogische medewerkers, nos ta atendé ku opvoeding en ondersteuning i gezins, gezinswerken, problemen, problemanan den den famia i hóben. Pues tin mas, tin mas problema, nan a bira mas definitivamente den último añanan, pero e disponibilidat di gobièrnu, tantu esun lokal komo esun di Reino, t'ei i ta grandi i serio pa por yuda deal ku e problemanan. E no ta siña ku e problemanan ta kresiendo no tin atenshon pa nan. Absolutamente ku no. Kua kua stichting bo ta bo ta bo ta den dje? Chef, ku ta Sentro pa Hubentut i Famia. Chef, ok. Sentro pa Hubentut i Famia. Chef, e ora ei. Tambe Centrum Jeugd en Gezin. Oh, CJ, CJG, toch? CJG, korekto. Si. Anto e ora ei nos ta ban papia un poko, pasobra nos a subi tereno di otro e ora ei. Lo mi tin masha gana di tende di bo. Pero wak si nèt su su laptop ta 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 kontribuí awor aki si. I ke sa persona sabi di Boneiru ku ta ku ta pais di dueño nan laptop a kuminsá sila. No, paso paso ta pais di su famianan. P'esei e laptop ta kai afó awor aki. Okay. Hey, mira ki na masha famia di mi ta bezig ta wak pa nan bin zundra mi despues bisa mi ta gaña Hazel ta gaña. Dus uh... Wak, ami ke sa, mi ke sa ora bo bisa mi. Esa y lo que eta mira. Is no preocupa bo yo. Wak, ora mi ke sa ora mi por mi di CJG, ku ta um, Centrum uh, Jeugd en Gezin. Kon e respaldo ta pa e mucha di ménos ku tin ménos kapasidat? Nto mi ta mi ta purba nashonal na vertaal segun mi ta bisa ta papia kinan pasobra mi ta traka e kos aki tur dia na hulandes. E mucha ku tin ménos kapasidat, e mucha ku su IQ ta un poko mas abou, e mucha ku tin mester un tiki mas ondersteuning na skol, e mucha ku tin mester osea tur kos èkstra ei. Kon e respaldo aki ta awor aki na Boneiru? Grandi. Paso na na Boneiru bo tin EOZ ku ta na den e skolnan mes, por ehèmpel. Bo tin Centrum Jeugd en Gezinnen i bo tin otro organisashonnan tambe ku ta ku ta deal ku e tipo di problemanan ei. Nos ta den skol definitivamente komo Centrum Jeugd en Gezinnen. Nos tin gezinswerkernan ku na momento ku tin problema nos ta yuda. Nos tin buurtmoedersnan ku ta den famianan pa e muchanan mas chikitu. Ke men di ku e e e e e atenshon ta ei kompleto, kompleto. Nos tin family coaches ku ta deal ku famianan tambe. Si, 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 si. Ora bo bisa manera family coach, bo bisa buurtmoedersnan, di unda esaki ta sali pa paga? Pasobra na Kòrsou no, Voogdijraad no tin sèn pa tuma sufisiente hende, internatnan tin ku laga traha sali tene rueda di prensa pa splika ku nan a kòrta den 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 entrada ku gobièrnu tin ku finansiá. Di unda By the way, plaka un aki ta interna saliendo? by the way, un un internat a kaba di bai fayit. Si, si, korekto. Wow. Di unda? Ba, mane ba menciona awor e Voogdijraad. Voogdijraad ku jeugdzorg, por ehempel, ta kai bou di VWS, ta kai bou di, di eh, gobierno um, di Reino. I un tin, un tin organisacionnan, un tin departamentonan mas miyon para eseinan. Jeugdzorg, Voogdijraad, nan tin niun problema financiero aki na Boneiru. Eseinan ta kos breed nan ku tin. Nan no tin niun Konta problema. No tin niun boneriano ku bisa bo ku jeugdzorg òf federat por tin un problema. Pasobra nan ta Pero wak kon ta para ku e maneho mes awor di degelijk. instansianan? Ablief? Kon ta para mes ku e maneho di e instansianan? Pasobra hopi bia bo ta skucha ku nan ta den man di e hulandes i e hende lokal mes no Sí. ta haña e parti di maneho. Mane, oké, mi Centrum Jeugd en Gezin, ku jeugdzorg, por ehèmpel, nos ta bisiña den e mesun edifisio. Ami pensa bon kuantu hulandes mi ta mira den jeugdzorg. Toevallig mi mi tin unu einan. E direkteur ta lokal, su asistente lokal, mayoria di e trahadónan, 99% di e trahadónan ta ta trahadó boneriano na jeugdzorg. Na CJG, toevallig awor ku nos tin un hulandes, si mi no ta ekiboká, ku ta un un verpleegkundige, un hbo verpleegkundige, pasobra nos no a haña riba riba e cosa local. Pero verder tur hende na na Centrum Jeugdgezin ta local. Pero amo boso tin boso tin un onderscheid den um, e parti di Reino ku ta tuma e kosnan ku nan ta yam'é atrobe um, nan tin un nomber p'e, anto un onderscheid ku e gobièrnu lokal. Anto den e parti di esun di gobièrnu hulandes ta kon nan ta yam'é atrobe, mi no ta kòrda su nomber, bo nan ta bisa ku e Sí, nan ta bisa ku den esei ta um, e hulandesnan so ta haña funshon, anto den esun lokal ta esunnan um, den gobièrnu lokal e or e ambtenarnan di gobièrnu so um, ta e ora bo ta haña hopi Sürnam ku yu Kòrsou i ménos um, Boneriano. Tin henter un disputa over di e kosnan aki ku ta krea un presedente manera ku eh, ya, tur otro hende a bin tuma e pais over, anto ami ke aklarashon si den e kosnan ei. Mi ta si, mi ta babu kasi ta gina muso. Si ta nan nan ta bisa. Unda tin Si tantu bo sku, si bo skucha radio nan, si bo si bo skucha radio nan di Kòrsou, si bo lesa Facebook di ami ta bisa dos tres boneriano, bo ta haña e impreshon ku tur kos ta den man di hulandes, awor 5000 yu Kòrsou ta biba na Boneiru i tambe e Sürnamnan ku ta haña Tur posishon i e bonerianonan mes no ta haña nada, nan ta sinta na kas, nan no tin trabou. Ah, mi, mi, mi no, mi no a tuma nota di esei. Mi no ta mira tantu Surinam ta traha yu Kòrsou. Tin, tin mal kontentu aki aña bèrdat kaminda ku tin un yu Kòrsou òf ku tin un, un Surinam, paso e boneriano posiblemente ta haña ku te mester ta tin nan. Pero tur posishon ku ta wòrdu yená ta sali un vakatura, anto si e wòrdu a propósito pa e vakaturanan ku tin ku sali, e boneriano tin preferensia. Ami tin ta bai hasi dos añanan, e vakatura ei a sali, mi a solisitá riba dje, Nan a bisa mi nan a haña un boneriano, ke men di ta oke, pero mi no por haña e trabou einan. A resulta di ku e boneriano a bai traha un otro kaminda, nan por haña niun otro hende, nan por den dos siman mester a sali di Kòrsou na kareda bai bai yena e posishon einan. Pasobra no tabata tin person otro hende pa tuma e posishon. Anto meneer a bisa nos ta tin mester di un HBO verpleegkundige, nos mester a tuma un hulandes las pasobra nos no por haña ni na Boneiru ni na Kòrsou. Tin hopi hende ta solisitando for di Kòrsou riba e vakaturanan ku ta saliendo. Mind you ku tin vakatura ta saliendo konstantemente na Boneiru. Sí, esei, esei ta berdad. Mi conoce dos, um, laga nos bisa detacheringsbureau den zorg in ieder geval, ku ta bezig ta recruit hende pa bai Boneiru, pa bai traha. Dus, uh, um, ja, si e hulandesnan ta aplica i nan ta bini ariba. Ami mes a yega aplica, mi ta bisa serio, nan no a tuma mi. Um, pero Nati, ma bo ta busca problema, bo ta busca problema, bo sa? Digo? Nati ta bisa den zorg, pasobra mi ta traha den sector. Bo comprende? E ta bisa pa mal ora ei. Den zorg. No, pero ami tambe ta di zorg. Ami tambe ta di zorg. Ami ta asistente boticario. Dus mi tambe a solicita, pero nan no a tuma mi. Dus ami ta bai gaña. Pero por ta quizás nan ta tin wende ku mas experiencia. Probablemente, probablemente nan lo tuma wende local. Promé. No, mi no sa. Nan ta tuma boneriano promé, pasobra tur boneriano nan tin preferencia. Bo sa por logra wak loke m'a pone den pantaya? No. M'a bay Google un rato ki na nan vacature na Boneiru, anto m'a haña un site ku yama Ban Boneiru. Back.com, afdelingshoofd beheer openbare werken, beleidsadviseur C, verpleegkundige jeugdzorg, gezondheidszorg, jeugdgezondheidszorg, pro-service officer, radio, diagnostiek laborant, office manager, apotheker, marketing manager, coördinator ontsmetting en defectie, coördinator sociaal-pedagogische medewerker, verpleegkundige spoedeisende hulp, SOSA, un trahadó social escolar ku eksperensha, schoolmaatschappelijk werker, GZ-psycholoog, business analyst, dialyseverpleegkundige, projectofficer, docent Nederlands, roostermaker, pedagogische medewerker, Centro Juventud Familia, adviseur, trainer, docent Nederlands, onderwijsassistent, anto esei ta pagina uno so, ma kan si lesa dus mi ta saka e pagina for di pantaya, pero mi tin ku bisa bo ku tur e vakaturanan di loke a pone den pantaya, nan fecha di vensementu ta den entre diesocho februari pa 14 di januari di e aña aki, ta lokual ku nos a pone den pantaya awor. Kende ta kos ku segun boso ta papia mi ta inspirashon pa mi Google pone nan den pantaya pa nos mira. Bo a mira ta tin dos dje vakaturanan ku ta kaminda mi ta traha. Ku ta e hbo verpleegkundige i e hbo pedagogische medewerker. Nos tin ratu ta buska e hbo pedagogische medewerker einan. Anto awor ki nan toevallig a drenta un par di di solicitud, toevallig mi ta wak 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 den nan mi tambe. I mayoria dje solicitudnan ta bini for di antiano tambe na Hulanda, pero ta bini Hulanda, Kòrsou, etcetera. Varios, mas tantu ta antiano tòg si. Algun makamba tambe ta solisitando, pero si no, si e lokal, si e tei, si e ke e trabou, nan tin preferensia. Si ka nos na Central Music, Jeugd na Familie, e e persona lokal ku solisitá ku ta kualifiká pa e trabou, e tin preferensia riba e otronan. Mi ta kere puntra un parti di e e ekonomia i e desaroyonan di e pais mes. Bo komprondé ku tin desaroyo di nan ta traha megapier, nan ta traha containerhaven, ta ta kon eseinan ta? Esei mi tambe a komprondé ku ta bai bini un megapier, un containerhaven i ku asta ya nan ta teniendo kuenta ku esei, e kamindanan ku tin wòrdu traha. Grandura di rotondanan ku ta guia pa bai nan etcetera. Sí, tin desaroyo. Ke mester signifiká ku ta mas trabou e ora ei i tambe ku Boneiru ta bai den un proseso ku ta bai kompetí ku Kòrsou mes e ora ei. Si e ta haña un containerhaven. Mi ta mi ta konvensí ku esei lo por ta e kaso, sí. Pero bo ta kere ku nos na Kòrsou ta na altura di e desaroyonan aki na Boneiru? Pasobra nos ta blo ta tende e kosnan robes di Boneiru, pero nos ta tende e desaroyonan aki pa nos por tene kuenta pa nos por prepará nos mes. Pasobra si Boneiru haña un containerhaven, tur e tur e barkunan ei ta pasa Kòrsou bai Boneiru, tòg? Den e kaso ei ta esei lo bira. P'esei mi ta bisa, mi ta keda babuká di e kosnan negativo tin ora ku mi ta tende. Mi tambe ta tende tin ora kos negativo na Boneiru, pero segun ami tin un grupito ku ta semper tur kaminda na mundu ta asina, tin un grupito ku ta eksagerá kosnan tiki segun ami. Por ta e ta primi un kaminda ta priminá un tiki, mi por husga esei, pero di loke ami ta mira, di loke mi ta ervaar tur dia den mi trabou tambe, Hopi di e kosnan ei ku ta wòrdu bisá mi no ta mi no ta mira nan. No. Al kontrario, mi ta kere ku tin hopi posibilidat i e ayudanan ku Boneiru ta haña na ami su pareser di Reino ta magnífiko. Ami ta haña nan magnífiko. Meneer, meneer Hazel, um, ene ki ta puntra kinan ku si bo sa sali kana den pueblo, pasobra e ta splika ku um, meneer Hazel ta bisa loke e ta pensa òf wak. Meneer Hazel ta sali kana den pueblo, tende loke ta biba den pueblo. Mi ta traha na Sentro pa Hubentud di Famia. Ami no ta hasi e trabou di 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 coach òf gezinswerker eseinan, pero ami ta haña mayoria rapòrtnan pa mira Mi ta mira i tende, mi sa tur, mi ta mira ken nos pueblo ta bin seka nos i nos ta bai seka pueblo. Kementi mi sa bastante, mi sa bastante. Mi sa hopi di problemanan ku tin definitivamente den komunidat di Boneiru i nan ta kresiendo. Mes problemanan ku nos tin aña na Kòrsou ta bringa kuné se den entre nos, den nos hóbennan por ehèmpel, awor nan mi ta mirando mas i mas den e hóbennan na Boneiru tambe. Pero loke ami ta haña amazing, mi ta haña. tremendo ta ku e posibilidat di ayudo t'ei i e ta wòrdu finansiá dor di Reino. Awor si nos hopi bia nos ta sinta kritiká òf zeur pero nos no ta buska e yudansa. E yudansa t'ei nan ta warda nos. E t'ei. Bo tin ku djis sali busk'é. Bo sali busk'é bo ta ñe. E t'ei. Awor, Pero mi awor ke bai, aki, mi ke E bai persona, den e persona ku ta puntra pa ami sali den kaya ei pa mi wak, ta bon, mi ta sigui su konseho, mi ta bai sali mas tantu den kaya, mi ta hasié kaba, pero ta bon pa e kuminsá subi internet, anto wak tur e posibilidatnan ku tin, tur e posibilidatnan ku VWS ta duna, tur e kosnan ku e e organisashonnan manera CIG, Jeugdzorg, EOZ, ku tur otro organisashonnan Boneiru, tur e posibilidatnan ku di ayudo ku nan ta ofresé na e pueblo di Boneiru. Anto si tin hende ku ta sinta sin solushon, mi ta haña hopi erg. Bo tin iwo ku ta den bario, ta organisashonnan sosial, den den buurtcentrumnan. Ya, ke men si tin hende ku no ta haña ayuda ta hopi erg. A propósito, nos ta bezig ku e organisashon ku ami ta den, nos ta bezig ta bai cluster ku e otro algun otro organisashon sosial, manera IWO ku MOA. Pa bira un Awo, ami ke pun identidat mas grandi pa yuda mas struktural. Awo, ami ke puntra no, nos ta papiando awor aki di jeugdzorg, keseinan, desaroyo di Boneiru, keseinan. Tin un, un, un parti tambe di komunidat, nos tin hopi problema kuné na Kòrsou, ku nos ta gusta si òf no, ta esnan den adikshon. Kon boso ta um, deal ku esei? I asta m'a tende ku ora ku sierto hendenan kaba nan kosnan na brasami na Kòrsou, ta na Boneiru nan ta bai pa resosialisashon pa nan por drenta den komunidat bèk. Ta bèrdat esei? Pasobra Kòrsou mes no tin e posibilidat ei. Mi no, e pidi mi no, mi no por bisa bo nada di dje, so mi no sa ku esei ta asina. Loke mi por bisa ta si ku ta take care hopi bon di e hendenan ku ta den adikshon i bo no ta mira te asina ku ami ta mira, mi no ta, bo no ta mira e problema ei riba kaya hopi. Na Kòrsou nos papiando di chòler tur kaminda ku konai, mi no konosé e fenómeno ei na Boneiru, di chòler tur kaminda òf algu asina. Na mi, na mi hasi pregunta kinan di un follower ku ta bisa un pregunta ku e desaroyonan ei no ta trese kos positivo so manera segun mi a mi a la trese su risikonan tambe kuné. Manera un divishon grandi entre boneriano i makamba. Bo ta nota esaki komo yu Kòrsou bibá na Boneiru? Tin un divishon entre e boneriano ku e hulandes na Boneiru? Ami no a ripar'é ainda. Ami ta haña ku bonerianonan ku hulandesnan ta bai hopi bon ku otro. Esei ta Pero loke ami wak, ta mira. señor Hazel, señor Hazel, abo ta papia manera nada no ta pasa, anto hopi hende ta bisa ku tin e kosnan ki ta pasa, of ya hopi hende, un grupito, e mesun hendenan ta keda bisa mesun kos tambe, laga mi ta sincero tambe, no? Mi no ta mira nan, al contrario, hasta ami tin ora ta haña ku mi ta bisa, ah, bo no rea nan ta exagera anti, ami mi ta papia papiamentu, ken sea bo ta hulandes, ora bo bin ser mi papiamentu, si bo no por papiamentu nos ta bai riba otro lengua. E bonerianonan ta ho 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 tur kaminda ku nan makambichosnan. Ami ta mira e diferensia ei manera ta wòrdu bisa ei. No, ami ta haña nan ta biba gezellig ku otro. Ja, Mihó ja, ku ja. nos. Ok. Javier, awe nos tin Mi hopi ke account fake, hopi account Sí. fake mes No, pero ah, sí. es- Ami lo Pero haña leuk, ami lo goza si e hendenan lo bini nan mes ku nan mes kara, anto nos por bo sa papia ku nan. Pero si bo bini ku un account fake of skonde tras di account fake, anto bo ta keda desbaratá tur kos ku meneer Hazel ta bisa, ami no ta haña ta ta fair. Bini gewoon bo mes tabata tin i Sí, tabata tin un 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 juffrouw algun tempo pasá ku a ta tin un live riba Facebook kaminda ku el a splika hopi kos ku lo ta pasando na Boneiru ku no ta bon den den e merkado laboral. Abo a tuma nota di e e video aki, so mi ta mira un komentario riba dje, dus mi ta kere ta bon pa nos puntra bo, bo a tuma nota di e video aki, kiko bo bisa di e situashon aki? M'a wak e video ei, m'a wak e video. Mi no mi no por bisa nada ku si esei ta bèrdat òf no bèrdat, no mira e video bèrdat. Ma wak e kompania ku ta risibi energia ku ta hür outo ku tur eseinan, mi no sa kon e kon e e verhouding ta entre e trahadónan di e kompania ei ku e bonerianonan si òf no. Mi no sa kon bèrdat e ta. Kè mi no por bisa nada. Pero e lokual manera e pregunta ku bo a hasi aworat ei, ku bo ta mira diferensia grandi entre makamba ku e boneriano, ami no ta mir'é. Òf nan ta nan ta hasi dual sof hopi bon ku ami no mira e e e diferensia ei. So mi no ta mira. Of abo tinele bon, anto e ora ei abo no ta not'é pa esnan ku tine ménos bon na Boneiru. Um, mi no ta kere esei ta e kaso dikon pasobra mi ta den e posishon di por mira tur esnan ku no tine ku tine ménos bon. Mi ta den Sentro Hubentut i Famia. Mi tin un bista, mi tin un bista mas o menos di esnan ku tine menos bon. Tin hopi hende berdad ku tine menos bon. I tin ku ta sali i nan ta haña ayudo. Tin, ma ma yega tene hende reklamá na radio ku nan tantu kos, nan no wòrdu yuda aki kiu, pero tap tap nan a yuda nan e ora ei si. Pero mi no sa, mi ta puntra mi mes tin ora ku e hende no ta, ku tur hende ta sufisiente konsiente pa nan sali buska e ayudo. Pasobra a segun ami e ayudonan t'ei si. Nan t'ei, nan ta disponibel pa tur hende. Anto ora bo ke men di si nan no ta hasi uso di e benefisionan no por bisa ku e kos no t'ei pa nan tambe. Exactamente, exactamente. Ah, ok. Pero kon nan ta hasi haña sa e benefisionan awor? Um, bo tin ku gewoon sali, dal stap dilanti, bai e organisashonnan ku tin. Sea ta Jeugdzorg bo ta bo tin ku bai, Sentro Hubentud di Famia. Nos ta, nos ta, nos ta bisa nos ta un, un organisashon laagdrempelig. Ken ku bo ta bo por kana yega serka nos i nos ta yuda bo i si nos no por yuda bo nos ta guia bo na e kaminda ku bo mester ta pa haña ayudo. E nos ta sòru pa bo yega. Kusé ayudo nan tin? Sea ku e ta e ayudonan ku ta wòrdu pone disponibel dor di e gobièrnu lokal di Boneiru òf esnan ku ta wòrdu pone disponibel dor di e gobièrnu di Reino. Tur dos tin tur e e e solushonnan disponibel pa tur hende. Anto kon ta bayendo ku e maneho mes di e parti di e gobièrnu di Boneiru? Pasobra gobièrnu konosé un gezaghebber naturalmente ku tin su um, eilandsraad nan tin tòg? Ku um, kon esei ta? Bo ta haña ku e gobièrnu di Boneiru tin na promé lugá di bisa riba Boneiru, ta nan ta manda riba Boneiru òf ta e makambanan ta manda riba nan i Boneiru? E koi tambe ta un ter un issue. Atrobe di mi eksperensia, pasobra mi sa reuní asta ku e hendenan di VWS i nan ta bisa mi duidelijk ku wak i nan nos no por mishi pasobra esei ta des OLB. E kon ei ta kos di gobièrnu di Boneiru nos no por yega einan. Keni te asina ku ami sa, na mi pareser, e gobièrnu di Reino ta atendé ku e kosnan ku pa lei nan por atendé kuné. I esnan ku ta di gobièrnu lokal, e gobièrnu lokal tin ku atendé ku nan. Ok, ok. Por kiko, kiko bo, bo por duna un splikashon kiko ta gobièrnu lokal, kiko gobièrnu di Reino ta atendé? Um, dame wak un par de ehèmpel. Manera, sorry no, derechament di karetera ke senan ta des gobièrnu lokal. Um, Sentro Hubentud di Famia práktikamente ta kai bou di gobièrnu lokal. Bo tin IWO ku ta Integrale Wijk Ontwikkeling ku ta gobièrnu lokal. I tur e organisashonnan ei ta traha zetá pa yuda tur hende na Boneiru. Ja, ja. Bo tin jeugdzorg, e otronan ku ta kai bou di gobièrnu di Reino ku tambe ta traha zetá. Ami no ta, mi no ta komprendé esnan ku ta bisa ku no tin tin tur kos disponibel pa e e hende ku mester di yudansa. Bo tin ku buska na sa unda e ta. Kiko bo bisa mi di? Kiko bo bisa mi di kriminalidat na Boneiru? Kon kon ta ku kriminalidat na Boneiru? Um, wak, ami bin fi Kòrsou. Ke ami ta ñele amazing atrobe, estupendo, ku mi por a yega di drumi lubida di sena mi por ti kas, trankil. Mi ta bai laman weekend, mi ta mira hende ta ba ba bai kanti awa anto laga nan auto para habri glas baha anto nan ta pasa. Tin crimen ta sosode, mi ta tende tin biaha tin hortamento, hasta tiramento tur kos pero e no ta asina alarmante mane no si no hende ta laga nan auto habri, tin hende ta laga nan auto habri tur kaminda. Ami ta un di poko nan sera auto mi ta kere pasobra mi a kustumbrá. Ja. Um, um, laga mi wak un rato asina aki. Señora Molina ta skibi na Kòrsou ta ainda funshonnan klave den gobièrnu ta wòrdu okupá pa e keda skibi yu Kòrsou el a skibi mas abou. Um, e ta splikando aki na nan ku na Boneiru, ma si mi por komprendé e ekspreshon bon di señora Molina, kabinetchef, eilandsecretaris, hefe di BNO, Hefe di Juridische Zaken, buraku den lei di uitzendbureau, Europeanonan ta yega haña mes soort di trabou den horeca, RCN ta paga debe di estudio di su trahadónan i gobièrnu di Boneiru no. Dikon diskriminashon? Bo por bisa algu dje e kosnan aki? No. Um, no, a mi no, a mi no, mi no sa nada dje tipo también, mi no sa. Pero a mi no sa ki diferencia tin ku Kòrsou, ku no ta nada di Hulanda. Sí. No. Pero, pero bo no ta nota ora ku den, den ramo mas haltu dje pais. RCN, RCN su trahadónan ta wòrdu Super bon tratá. Sí, mi ta tende e tipo di gritonan, pero ku esei no ta e kaso ku e trahadónan di e gobièrnu lokal, mi no tin nada, mi no sa. Pero ku bo no ta nota tampoko ku tin hulandesnan den funshonnan klave na Boneiru. Tin hulandes den funshon klave, pero meskos tin boneriano den funshon klave, meskos tin bon tin yu Kòrsou den funshon klave. Ma como ku tin hopi polis yu di Kòrsou einan, no? Ta bèrdat? Tin hopi kiko? Polis yu di Kòrsou na Boneiru. Sí. Tin basta ku mira, sí. Tin basta. Ja. Okay. Bueno, interesante pa, pa, pa atende. Um, generalmente, yu Kòrsou mes tin basta ta trahando na Boneiru, si mi por a comprende. Esaki ta kuadra? Sí, tin basta yu Kòrsou ta traha riba e tereno sosial, riba e tereno sosial, polis, tin, sí, tin basta yu Kòrsou. Ma tende den um, enseñansa tambe. Sí, tambe. Ma tende. Pasobra tin tabata ora skol a kuminsá último i ku desde el kuminsá taf tin un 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 Mm. tekort di Juist. docente masha grandi, sí. Sí, anto e yu Kòrsounan a bai bèrdat, ma ma tende. Ma tende ku total ta 5.000 yu Kòrsou tin registrá ku ta traha na Boneiru aktualmente den tur area, hasta den bou tin hopi yu Kòrsou. Tin basta yu Kòrsou den bou tambe, sí. Un kos mi ta kere a puntra no, PDVSA no ta na bouwpek ainda? Bo sa, segun mi si, pero mi, mi ta tendiendo ku tin masha problema konstant na bouwpek sigur. Pero segun mi si, PDVSA mester tin ainda. Sí, pasobra awe m'a notifiká ku nan ta tin manera un manifestashon ei. Anto ora ku m'a keda mi asombro ta ta di mira ku nan a sinta na mesa ku PDVSA, of gerencia a sinta na mesa ku PDVSA, i ku nan no a sali afó, to ku nan ta bai reunion bèk. Pero a asombrá mi pasobra na Kòrsou nan a kore ku PDVSA, kon e por ta na Boneiru ainda i te asta ku e ta, manera mi a komprondé, paga salario ainda di e hendenan di Bopec. Mi a keda un tiki asombrá. Mi sa ku ta bèrdat, si un hende por verifiká pa mi, pero asina mi a keda, mi a keda un tiki hopi asombrá. Anto mi ta puntra mi mes, ta ta kon anto? Nos a kore ku nan. Ku nan si a keda na Boneiru. Sí, bo bo wèk ta di nan, no? Tòg? Ok, ja. Wèk ta di nan? Alé? Kiko di e wèrsa di nan? Web. No, Bopec, Bopec ta di... Oh, di, Bopec, ok, Ah. ok. Sí. Ok. Gemiddelde Boneriano kon su nivel di skol ta? Um, di kon paso bo ta tende ku Boneriano mes no ta haña vakaturanan ku tin. Abo por bisa Ja, kiko ta bon nivel di pregunta. skol aktualmente na Boneiru, um, Bon uh, meneer pregunta. Hazel? E nivel di skol mi ta haña ku ta hopi na nivel. A base di ki bo ta bisa esei? A base di kiko? Bo, bo tin, bo tin tur e skolnan ku nos, tur e nivelnan ku nos tin na Kòrsou. Bo, inkluso bo tin ainda e nan mavo, havo i, i VWO. I nan ta yen. Bo tin mbo ku ta yen. Bo tin VS, a nivel MBO ku tambe ta yen. Ah, sistema Many. hulandes. E, e skolnan t'ei. I nan ta E yen. E, e, e boneriano ta na skol. Pero I tabata tin un precedente, tabata tin un precedente ku e HAVO ku VWO ta makamba so, anto e otro skolnan mas abou ta e bonerianonan. Ta kuadra? Mientras que paso tin tin peruano na na VWO ku HAVO, tin yu Kòrsou einan, tin boneriano, tin makamba. Bèrdat tin bien makamba na liseo ku ta kaminda e HAVO, VWO ku mavo ta, pero bo tin bo tin tur hende na tur eskolnan. E ta un e ta un un mix. Mi no mira un diferensia grandi ku hey einan ta makamba so tin aki aki ta boneriano so. Ami ta mirando esei. Ja, ja, ja. Ey, mi no a verwacht, pero ora a kana yega, nos tin otro programa pendiente pa kuminsá. Señor Hazel, finalmente, si bo tin ku duna un konseho awor aki na um, kon bo bin yunan di Kòrsou manera abo na Kòrsou pará dilanti porta di elekshon, konseho abo lo duna? Si mi mira kon kosnan a bai e último añanan na, na, na Kòrsou i kon kosnan ta bayendo, mi mes ta sinsero. Si ami ta na Kòrsou awor kinan, definitivamente komun lo haña mi voto. Mi ta kere nos tin ku bai hopi tempu nos tin ta bringa kontra di Reino. Anto mi ta kere ku a yega kaminda ku bo tin ku realisá ku if you cannot beat them, join them. But do it good. Nos mester buska i nos mester keda buska e manera pa saka e benefisionan ku tin disponibel pa nos. Tin masha hopi benefisio disponibel pa nos via di Reino Hulandes. Pero nos ta laga politikonan ku a chantajeá nos, ku a manipulá nos años korupto, ami yama nan politikonan korupto di años, nos la keda laga nan influenshá nos negativamente kontra di bon desaroyo. Esei ta sosodiendo na Bonaire, sosodiendo na Kòrsou. Nos tin ku stòp di laga e polítiko korupto nan ei ku pa años ta manipulando nos i nan no ta hasiendo nada na nos ekonomia di nos pais. Nos mester stòp di laga nan sigui manipulá nos. Habri nos mente, habri nos bista i bai pa e e e e posibilidatnan positivo ku tin pa nos. Nan t'ei, nan ta hopi, nan ta wardando riba nos. Nos tin ku simplemente bai buska nan, gara nan. Stòp di laga hende manipulá ku nos. Meneer Hazel, masha danki mes pa ta huntu ku nos. Danki ku bo ta parti di e programa di Partido Komun riba e djaweps aki. I mas ku klaro nos ta keda pendiente pa otro siman ku Dios ke un programa mas di Partido Komun riba djaweps. Danki pa e informashonnan ku bo a duna nos riba e djaweps aki. So bon, Danki. bo tardi banda. Ku tur Danki. sinseridat i honestidat, ku hopi plaser. Ok, Danki. danki. Chao, chao. Chao. Javier, ami ta kier a aclara algo, no? So mi ta mira yen um, comentario un tiki um, menos nechi, of ja, menos nechi no, negativo. E ora aki ta di Partido Comun. Javier a caba di bisa cu ta den Sí, ora vamos di seguir Comun, enviar. toch? Dus Mi no ta kere ku niun hende ku ta sigui nos ta verwagt ku niun hende ta bin papia kontra di Partido Komun den nan ora di Partido Komun. Laga nos ta sinsero. Anto nos tin ku siña manera, meneer Hazel a bisa un kos hopi importante. If you can't beat them, you have to join them, anto saka e kos di mas mi probecho di mas mihó ku bo por saka pa abo mes por desaroyá pa un dia bo por siña beat nan. Anto esei ta nos problema na Kòrsou i na Boneiru. Nati, laga nos sign off. Mi sa ku no ta zona dushi. Wara mi Javier, mi sa ku no ta zona dushi, pero laga nos madurá, anto ban kuminsá pensa kon pa saka e paisnan dilanti di bèrdat. Nos Chao, den chao. Spectrum ta warda. Bye bye. Sí. Chao.